Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke iyanqwala ingxolo ku-social media, abanintsi ke betyhola ngelithi ke iKaizer Chiefs ke ibethiswe phaa nguMiguel noMondi noDupreez phaa izolo. Bayatsho ke izizathu zabo abanintsi ke bazibeka ke bazikhankanya, futhi ke xa sizibeka siziweya ezi zizathu zabo ziyavakala baphulaphule. Masike siqale ke kule meko kaMiguel. Uba nawukhumbula kakuhle kwividiyo endandike ndazenza before kwenzeke yonke inyakanyaka lesikuyo okanye ke imeko ye-AFCON yekhefu, uba niyazikhumbula ividiyo endandike ndazenza ngee-defenders zeKaizer Chiefs, ndisithi mna ngokowam umqondo bendihamba noZitha Khwineka kunye ke noEden McCarthy xa uDotli noMsimang besalimele. Isizathu ndasibeka ke ndathi uMiguel uneempazamo ezininzi, and iimpazamo zakhe ezininzi ziyandoyikisa zawuze ziyiluzise imetshi enzima iKaizer Chiefs ebibalulekile kukhale abantu. Nayizolo ke ndiyiphindile le nto kwividiyo bendiyenzile before kuqala umdlalo phaa nge-first half. Xa ndi-analyza yonke i-first half izolo ndatsho ndathi ndinoloyiko phaa kuMiguel. iKaizer Chiefs ke mele imxelele angathandi ukuyiqala ibhola ngasemva, ingathandi ukumdlalisa eza touches ziphaa ngasemva, ngoba ikusingathi akekho mhle apha ke ekupaseni kakhulu phaa ngasemva. Ungumntu anamaphutha amanintsi, ibhola uzipasa kabini esithathu liphutha, upasa kabini kwesithathu liphutha. Nditshilo naphaa izolo akuphelanga ntsuku zatywala, wayenza impazamo futhi phaa nge-second half uMiguel wadifenda ngathi iplayer lidlala emgqubeni. Kuxola uba ndiyibeka kanjalo baphulaphule, awukwazi ukukhaba ngalaa ndlela uyi-professional player, ngalaa ndlela uMiguel enze ngayo. Asizungamgxeki ngoba wenze into eqalekayo, awukwazi uphosa ibhola ngolaa hlobo uyi-defender, uyi-professional player. And kangento ebuhlungu uMiguel umfana omdala unamaphutha amanintsi kulaa centre back yeqela leKaizer Chiefs. Ndake ndathi ke mabangahambisana ukubana ke eyi-foreign uMiguel ebenzela umsebenzi lula bona, ngoba besuka naye eAfrika. uMiguel yonke ilanguage yaseAfrika yazi and imeko yaseAfrika yazi. Bafuna ukumsebenzisa njalo beki-starting line-up ukwenzela bona bengabaqeqeshi umsebenzi wabo ube lula. Mabafake ii-players ngokwesakhono sazo. Ndayenza ke loo nto kwividiyo yokuqala before size kwezi match. Ndisithi ndinexhala lokubana njengoba ke kubuya le ntwana kwa-Eden McCarthy kuzave kukhutshwa uKhwineka kulaa defender, ngoku asefomini kubuyisele lo Miguel. Ndaphinde ndathi xa kuphuma phakathi koKhwineka noEden McCarthy ukhona ozodliwa ibhentshi, kodwa uMiguel ngeke bamkhuphe, ngoba ndababona abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs bonke uqala kunaphi ukuya kwabo babini into yokubana banento engathi ifuna uba nothando phaa ngakuMiguel. And uMiguel xa umqwalasela akayinikezi zinto iKaizer Chiefs. uKhwineka nenkwenkwe kwaMcCarthy badifenda kakuhle kakhulu baphulaphuli, ngaphandle nje kokubana ke sibadlela indlala badifenda kakuhle kakhulu. Kodwa kuzubukele xa kubuya uEden McCarthy phaa kuzokhutshwa uKhwineka kushiywe laa Miguel phaa kulaa defender. uMiguel uneempazamo ezininzi ongathi na unozibala abantu abanintsi bangothuka phaa kulaa defender ke yeqela leKaizer Chiefs. Banyanisile ke abalandeli xa besithi ke bayambala ube negalelo phaa xa iKaizer Chiefs iluza phaa izolo. Banyanisile unegalelo elikhulu phaa uMiguel. Siye ke kuMondi, Pule Mondi kangaphefoma nje kwayena phaa izolo uzibonakalisile kwange-first round okubana out emdlalweni yangabaqeqeshi abamgcinayo, singasazi isizathu sokubana ke bangamkhuphi. uDupreez asikho kwa isidingo sakhe phaa kwesa starting line-up phaa izolo xa sesibuyele ezinyanini. Besingekho isidingo sikaDupreez kwakulaa match yaphaa izolo. Saziwa ngabaqeqeshi ke beKaizer Chiefs okubana ke bekutheni uDupreez azaqala umdlalo phaa izolo. Siyayijonga le nto macala, iKaizer Chiefs binganzinyelwanga phaa izolo bangaxoka ke abanintsi kangibuthwale ubunzima kulaa match ayizolo iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs phaa izolo ibethiswe njengamaphutha, zii-mistakes. Endinethemba lokubana le team leya xa ibuya izodlala eSouth Africa izawubethwa yiKaizer Chiefs laa team. Izawubethwa yiKaizer Chiefs laa team, ndisho ngoba iKaizer Chiefs phaa izolo ayibethiswa ngoba ibileqwa. iKaizer Chiefs phaa izolo ibethiswe zezi mistakes sizibalayo zenje zakhona kulaa mdlalo.
and ubuqaphela kakuhle ithe laa tim sokora elaa goli lesibini yoyika yafuna udifenda yafuna uhlala ngasemva into ethetha ukuthi ke laa tim ayikho strongo. Ingabe iyaxoka umntu ongama athi laa tim istrongo, ayikho strongo. Into eyenzekileyo qha incedwe zii-mistakes ke zeKaizer Chiefs nabaqeqeshi beKaizer Chiefs ke ngongakwazi ufunda igame bengabaqeqeshi. Nantso qha into eyenze laa tim beke iyaphumelela phaa izolo. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ningake ningene nitshone into yokubana niyibone njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.